Ripengrang, na·simang sakantiko changsaote rimchaksote gitalgipa video-ona. Ripengrang, da·alba na·simangna earning related video-ko na·simangna tariataenga, gitalgipa application-ko. Indakeming ia application-ni bimungara Fun Group application ong·a. Ia application-o na·a bang·a tangkarangko kamai ra·na gita man·gen. Indakeming ia application-ko nanggenchim ong·ode, na·song angni video-ni description-ni link-o na·simangna on·atenga. Angni link-ko sindepe na·simang register ka·eming ia application-o tangka kamaina gita man·gen. Indakemingara register ka·ani process-ko na·simangna da·ode aganangskana. Angni video-ni description-ni link-o sindepgenchim ong·ode na·simangna indakgipa interface ong·atgen, na·simang iako download ka·na gita man·gen. Ino install gipako sindepeming install ka·na gita man·gen. Uni ja·mano ripengrang, na·song iano login ka·na sikgenchim ong·ode na·song iano login button-ko sindepna gita man·gen. Indiba register ka·kuja ong·ode na·song iano register ka·na gita man·gen. Iano skanggipa na·songni mobile phone number-ko, uni ja·mano OTP number-ko iano gapatbo ne ripengrang ne. Uni ja·mano na·a iano password-ko set ka·na gita nanggen, nang·ni namnikako. Apsankon iano setaibo password-ko ne. Uni ja·mano iano angni refer code redirect ong·gen. Na·simang iano fill up ka·mantokaha ong·ode, gimikko fill up ka·mantokaha ong·ode, na·simang register button-ko sindepatna gita man·gen. Uni ja·mano iano allow-ko sindebataibo. Uni ja·mano ripengrang, iano sign up to get ingipako nikgen na·song. Iano register now ingipako sindepaha, na·song maiba ong·ode, register ka·aha ong·ode, na·song 100 sign up bonus-ko man·gen, register ka·aha ong·ode. Uni ja·mano ripengrang, na·simangna indakgipa interface ong·katgen. Indakgipa interface ong·katon na·simang iachi ia account gipako sindepgenchim ong·ode, iano na·a nang·ni phone number-ko nikgen. Unikode iano na·a edit ka·na nanggenchim ong·ode nang·ni profile-ko edit ka·na gita man·gen. Uni ja·mano iachi nano mai dake kam ka·a na·simangna anga iko mesokatgen, ka·e mesokatgen. Home ingipako sindepgenchim ong·ode, indakgipa interface ong·katgen. Na·simang ripengrang, na·simangni man·gimin sign up bonus-chi na·song iano product-ko, ia task-ko matchotatna gita nanggen, iano product donga. Indakeming ripengrang, iachi angni balance-ko nikenggen, 120. Indakemingra na·song iano free-ba na·song tangkako kamai ra·na gita man·gen. Unbaksanaba invest ka·eba na·song tangka kamaina gita man·gen. Indakeming isi scroll down ka·genchim ong·ode na·song iano nikenggen, iano product 100-ni mo. 100 product-ni. Iako mai dake dakani sign up bonus-chi na·a iako ka·na gita man·gen. Indakeming iano sindepatgenchim ong·ode ian dake dake ong·katgen. Unikode scroll down ka·genchim ong·ode ian dake nikgen na·song ne. Uni ja·mano ripengrang, income today. Angni income-a ia ong·a. Da·al, iano anga na·simangna talatgen, iachi nikenggen, ia join button-ko na·song iano join ka·eming 1.65-ko na·a tangkako man·gen. Nang·ni sign up bonus-chi, sign up bonus man·gipa tangkachi na·a iano breeming na·a iano join ka·na gita man·gen. Anga iano sindepatna ge·enga. Iano sindepgenchim ong·ode na·a iano sindeptaibo, pay for benefit easy earning. Na·a ia nang·ni 100 bonus man·gipako iano pay ka·na gita nanggen aro da·on man·pilaigen. Anga iko pay ka·atengaha, ripengrang, nibo. Ian dakesan dakna nangaigen, mamung dakeba dakna gita nangjawa. Uni ja·manode indake ong·katgen, uko na·a confirm ka·ataibojok. Da·ode angni da·sio 120 balance dongachim, da·ode balance-chi angskana baita balance donga nibo. Da·side 121-anchim, da·ode 122 ong·jok. Aro changsa dongkuenga, aro changsa dake mesokatgen anga na·simangna. Aro bate iakon sindepataigen. Iakon, uni ja·mano aro ianon sindepattaibo. Iani ja·mano, aro, oh, sorry. Ia ikon sindepattaibo changsa, uni ja·mano na·simang iako sindepatbo, uni ja·mano iakon sindepattaibo, uni ja·mano dake ong·katgen. Uni ja·mano ia successful ong·aha ong·ode, iko confirm ka·atbo, nang·ni account-ona tangka sokanggen. Da·ode iano aganenga ripengrang, na·a iano chang 12 task-ko na·a sign up bonus-chi ka·na gita man·gen. Nang·ni tangkako deduct ka·angjawa ripengrang, nibo, anga 123 tangkako da·al mangmangan man·jok. Sign up bonus 100 aro 23 tangkara angni da·o iano task-ko matchotatgipa free tangkachi ripengrang ne. Free tangkachin anga ia task-ko matchotataha. Iano badi tangka dingtang dingtang tangkarangchiba 100, 200, 500, 1500 tangkarangchi na·a task-ko, iano task matchotatna gita man·gen. Ripengrang, iano badita invest ka·na sikenchim ong·ode na·a invest-ba ka·na gita man·gen. Ripengrang ne, nibo ne, name nibo, iachi, oh, sorry, ia 200-ko anga sindebatgen. Ia 200-ko sindepgenchim ong·ode, na·a iano chang 12-ko na·a man·gen iano. Na·a ia task-ko matchotatna, ia task-ko ka·na genchim ong·ode na·a pay ka·na gita nanggen, 200 tangkachi pay ka·emingsa na·a iako ka·na gita man·gen. Na·song pay ka·na gitara banona iangna gita nanggen, anga aganatna. Ripengrang pay ka·na gitade, sorry, banoba sindebatmana, pay ka·na gitade na·a ia noksokchi account gipako nikenggen, ia account-ko sindepna gita nanggen. Indakeming iano top up inggipako nika, top up inggipao sindepeming na·a pay ka·na gita man·gen. 100, 500, 1500. Unikode iachi bang·en bang·e ka·na genchim ong·ode, ka·na sikenchim ong·ode iachiba man·gen. Ripengrang nang·ni man·gimin tangkako UP-chi na·a withdraw ka·e ra·na gita man·gen. Baitarangni na·a ka·na man·gen ine agangenchim ong·ode na·a iano goods inggipako sindepode, iachi goods inggipako sindepatgenchim ong·ode na·simangna indake mesokgen. Ripengrang, iano 199 indakeming 200, 500-ko na·song nikenggen. 100, 200-chiba na·a tangkako add ka·eming nang·ni bank-oniko invest ka·eming na·a iani task-rangko matchotatna gita man·gen. Ia 100-ko sindepgenchim ong·ode ian dakgipa nagen mo. Iano product-rang gnang nibo, product-rang 100 product. Ia product-rangko na·a badia product-ko 100-chi na·a invest ka·eming dakna sikenga. Ia 100-rangkode na·a free-on man·gen, sign up bonus man·gipachin. Indakemingara na·a invest ka·genchim ong·ode, 200 tangkachi na·a ka·na gita nangskagen, invest ka·a ong·ode. Indiba na·simangna recommend ka·atenga, free-ko na·simang ka·na gita man·aigen, ia 100 sign up bonus man·gipachi. Indakeming ripengrang na·simang iachi ka·marangchi nikenggen, 500, 1500, 1500, 13000, 20000, iandake ripengrang diba ia bang·gipa tangkarangchi na·song dakna gita nangja, maina bang·a tangkarangkode man·jani gimin mo. Haida na·song ia man·gen indiba na·simangna anga recommend ka·na nangnikjaenga, 100, 200, 500-chi invest ka·na sikenchim ong·ode na·song ka·na gita man·gen. Indakeming iano member inggipako na·song nikgen. Ia member-ko sindepgenchim ong·ode, na·song iano invite ka·emingba, invite-ni, nang·ni downline-ni commission-koba na·a man·gen, bang·a bang·gija dake. Iano seenga nibo mo 3%, 2%, 1%, level 1-ode, indake on·gen inemingra iano seenga. Unbaksanaba na·a iachi team gipako sindepgenchim ong·ode no, na·a invite ka·genchim ong·ode, ba na·a iako share ka·eming na·a kamaina sikenchim ong·ode, iano nang·ni man·gimin tangkako mesokgen invite-rangni commission-ko. Uni badita sak team donga, aro na·a badita tangka receive ka·aha, uni bade da·alo baita receive ka·aha, iano mesokgen. Unbaksanaba na·a ia link-ko copy ka·eming WhatsApp, YouTube, Facebook-rango share ka·eming na·song kamai ra·na gita man·gen ia application-oniko. Indakeming ripengrang, iano gimikkon anga na·simangna aganataha. Tade maiba sing·na nanganirang donggenchim ong·ode na·song comment ka·e sing·atna gita man·gen. Na·simangro maiba u·ijani donggenchim ong·ode anga video tariataina gita man·gen. Indakeming ripengrang, da·alni video-de ian ong·ainoka. Na·simangni video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe, like, share ka·na gita man·gen. Jedakode angni channel-ba grow ong·na gita man·gen. Na·simang sakantikon mitela. Bye bye.